Тҟәарчал араион аҿы аус руеит ашколқәа 16. Сынтәатәи аҵарашықәс ҿыц азы актәи акласс ахь ршьаҿа ихыргеит 100-ҩык инарзынаԥшуа ашкол хәыҷқәа. Кьарчал Чачхалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ ахь актәи акласс ахь ршьаҿа ихыргеит 26-ҩык аҵаҩцәа. Цәыббра 1, адыррақәеи аҭынчреи рымш, алахҿыхреи агәырӷьареи зцу. Ари амш аҽны, еиҳарак згәы хыҭ-хыҭуа, раԥхьаӡа акәны ашкол ашҭахь зшьаҿа ихызго ахәыҷқәа роуп. Дара ирзыԥшуп ашколтә ԥсҭазаара амаӡақәа раартра, адырра ҿыцқәа рарҳара. Џьара ашьҭахь сышԥасцо, саб ашкол ахь сшәысзахьӡо, сацәымаша аҵара, исца аԥхьара аҩра. Анбан, анбан сышәхәыҷы, иануп анбанқәа зегьы, еихашьыла урҭ зегьы, исмырӡароуп сырҵаҩы. Ақәҿиара шәзеиӷьасшьоит зегьы, аҵаҩцәагьы, арҵаҩцәагьы. Аҵарашықәс ҿыц алагара рыдырныҳәаларц, ақалақьтә школқәа зегь рахь имҩахыҵит Тҟәарчал араион анапхгара, аҵараҟәша ахаҭарнакцәа. Аныҳәа иара убас ихы алаирхәеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Акыр иаҳзаԥсоу аҵаҩцәа. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, адырра амш, аҿара амш, ашкол аҭалара амш. Иахьа сахьшәылаԥшуа, даараӡа сгәы иахәоит, шәызегь шәыԥшӡаӡа, агәалаҟазаара бзиа шәыманы ашкол ашҭа шәахьҭалаз. Раԥхьаӡа зшьаҿа ихызгаз, абраҟа саԥхьа игылоу аҵаҩцәа, шәара иахьа ишәзыԥшуп арҵаҩцәа бзиақәа, раԥхьаӡа акәны шәнапы кны, акалам акышьа шәзырҵо, аԥхьашьа шәзырҵо. Шәара ишәзыԥшуп шәаԥхьаҟа иҩызцәа иашаны ишәзыҟалаша рабадырра. Агәырӷьаратә цәаҳәаҿы ажәеинраалақәа ирыԥхьеит ашкол ахь раԥхьатәи ашьаҿа еихызгаз. Анаҩс игеит дара рзы раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит аҵара шықәс алагамҭа зегьы. Абри ҳазҭалаз аҵара шықәс ҿыц шықәсы маншәалан, аҿиара иатәны, аизҳара иатәны, ақәҿиара дуқәа иртәны, алҵшәа бзиақәа иртәны Анцәа иҟаиҵааит, зегьы ҽаанбзиала шәнеиааит. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба даҭааит иара убасгьы Оқәымтәи абжьаратә школ. Иазгәаҭатәуп аҵарашықәс иалагаанӡа ари ашкол аҟны ишымҩаԥгаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа, иԥсахын ахыбра, иҭаргылан аԥенџьырқәа. Сынтәа ари ашкол актәи акласс ахь ршьаҿа еихыргеит 13-ҩык ахәыҷқәа. Тҟәарчал араион анапхгареи аҵараминистрреи адырра амш рыдырныҳәаларц иара убас имҩахыҵит ахәыҷбаҳча Џьамхәыхә ашҟа. Сынтәа уи аиҵбыратәи агәыԥ иаднакылеит 22-ҩык ахәыҷқәа. Арҵара ааӡара знапы алаку арҵаҩцәа ахәыҷқәа ирыдырныҳәалеит иахьатәи амш, ирзеиӷьаршьеит агәабзиареи аманшәалареи. Асмаҭ Чакаиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.